Dobrodošli u serijal Šta jedu savjetnici za biljnu ishranu. Na prvom mestu oni posećuju pijace u potrazi za domaćim sezonskim proizvodima. Za doručak obično jedu voće. Ovo je jedan energetski smuti od banane i kruške sa dodatkom cimeta, đumbira i kikiriki butera. Možemo dodati još i neki veganski protein i kao zaslađivač 2 do 3 urme. Za ručak puno sezonskog povrća koje ili grilujemo ili kuvamo sa vrlo malo ulja. Možemo da služimo sa pasuljem ili nekom drugom mahunarkom, a također dobro je dodati neku žitaricu kao što su proso, heljda i kinoa je isto vrlo dobar izbor. I na kraju jedna jednostavna večera, tahini namazana integralni hleb sa paprikom i pola banane da se zasladimo. Čula sam da je kora banana odlična protiv bora, pa reko hajde da probam, ništa ne košta.